Rimchaksoa na·simangkon angni ia ge·gipin video-ona. Angni bimungan Wilbert Marak ong·a, na·simang nienga Silchisuk channel-ko. Demna ripengrang, da·alni video-de an·chingni KineMaster-o maikai an·ching screen full ong·emina edit ka·emina upload ka·genchim mo. Ua screen full ong·emina edit ka·emina upload ka·ani bidingo skiani video ong·enga da·alni video-de. Unigimin jerangan screen full ong·e edit ka·emina upload ka·na changjengachim, na·simangna ia video dakchakani ong·gen. Unigimin a·bachengaoni bon·aona nibone ia video-ko ne. Unigimin na·simangna dakchakani ong·gen. Unigimin jerangan changa, jerang uamangnade ong·jawa. Na·simangde nioba ong·aia, nijaoba ong·aia. Unigimin jerangan changjaenga, na·simangde ia video-ko bon·e nibone, na·simangna dakchakani ong·gen. Unigimin anga rama dinggniko mesokatenga. Rama dingsa donga aro rama dinggni donga mo. Rama dinggni donga. Screen full ong·e edit ka·ani rama dinggni donga. Unigimin ia video-ko bon·e niangbo, na·simangna dakchakani ong·gen. Badia ramako na·a edit ka·anio namnikgen, skanggipa skiatgipakoma, gnigipa skiatgipakoma. Unigimin bon·e niangbo, rama dinggni donga ne. Unigimin na·simang jerangan angko angni video-ko nisoenga, na·simangko mitelbea. Aro na·simang angko angni video-ko nisogiparangoniba jerangan angko dakchakkujaengachim, na·simang angko dakchakbo. Unode na·simangna angni video upload ka·ani somoio skanggipa na·simangnan skangchinggen. Unigimin dingtang dingtang re·angemina search ka·na gita nangjawa. Unigimin na·simangko mol·molatenga, na·simang dakchakkuja ong·ode, aro ang baksa bakrimkuja ong·ode, na·simang bakrime dongbo ine na·simangko mol·molatenga. Unigimin ripengrang, hai, an·ching an·chingni mobile screen-ona re·angna. Ripengrang, da·ode an·ching mobile screen-o niangskana, mobile screen-o sojak. Unigimin agangimin gita an·ching an·chingni video upload ka·ani somoio maikai screen full ong·e upload ka·na gita man·gen mo. Screen full ong·e, ian dake chonimina, andake chonimina ong·gija, andake full mansan ong·gen, full mansan ong·emina, andake full mansan ong·emina mo. Indake full mansan ong·e maikai an·ching edit ka·gen mo, edit ka·gen. Indakemina na·a nang·ni ia KineMaster-ko na·a open ka·na gita nanggen ia KineMaster. Da·o an·ching mobile screen-o niangna. KineMaster-ko na·a open ka·bo, ia KineMaster-ko. Indakemina angade ia KineMaster gipin edit ka·ani application-rangko anga jakkaldapkujaenga da·odipate, Power Director-rangko. Indakemina angade ua KineMaster-an angnade nambatgipa ong·enga. Iako na·a plus dakgipako na·a sikdepna gita nanggen, ne, plus dakgipako sikdepbo, indakode ia 16:9 dakgipako click ka·bo. Da·ode na·a iano ia background select ka·na gita nanggen, ne, background. Ia background select ka·na gita nanggen. Background gipako na·a select ka·bo. Sikdepatbo ne. Da·ode ianoniko ia bang·a, bang·a. Sa, gni, gittam, bri, bonga, dok. Line dok donga. Ia line dokoniko na·a jekoba na·a namnika ong·ode mo. Iakoma, iakoma, ma iakoma mo, iakoma. Jekoba na·a namnikako na·a select ka·bo ne. Anga iako select ka·atenga ne. Ok dakataibo iko. Ok. Iako indake ru·atbojok. Video bakro bakrogijani kriekode salbo, bakroatenbani. Indide ong·aigen mo. Da·ode iano na·a ia layer inggipako na·a click ka·bo ne. Layer inggipako click ka·taibo. Layer inggipako click ka·bo. Layer inggipako click ka·ani ja·manode iano media inggipa donga, ia media inggipako na·a click ka·bo. Media-ko. Media inggipako click ka·ani ja·manode iano nang·ni video record ka·a gimikko iano show ka·gen. Na·a badiagipako na·a screen record ka·a, na·a iako na·a select ka·bojok. Select ka·bojok. Ia, indake select ka·ataha. Da·ode iako na·a, ia dongaba ia. Ia salani mo. Ia salani donga, iako na·a indake ia chibokna salatbo ne. Indake. Ia chibokna salatbo. Ia chibokna ong·ja. Ia chibokna ong·ja. Ia chibokna ong·ja. Ia chibokna salatbo. Ia chibokna ong·osa nisogiparang nitogen. Indakemina ia chibokna salatbo. Da·ode iako na·a iako salna gita nangnok. Dal·atna gita nanggen ia video-ko. Dake salataibojok, ian dake. Ia, bas. Chu·gimik mansa ong·jok screen. Screen full mansa ong·jok. Da·ode name mansa nitoaignok. Da·ode an·ching watate niaina mo. Watate nignok. Ian dake. Namjok. screen full man·chong·aha. Angni bimingan Wilbert Marak ong·a, aro na·simang nienga Silchisuk channel-ko. Da·alni video-de interest ong·na sienga, an·ching maikai. Ian, andake na·simangba iakode na·a badita video background inditana na·a iakode salna gita nanggen ne. Salna gita nanggen, dake salna gita nanggen, iako tangtapon dake salna gita nanggen. Badita video background inditen salbo iakode. Dakemina ia sala ru·ja ong·ode, video-ba automatic bon·tongpaigen. Ian dake. Bon·tongaha, video-de dongengkua, salja ong·ode, iara, dongenga, video-de, dake. Ne, dakemina badita video background inditen iakode salbo, iakode, dakemina salbo, ne, dake, na·simang dake screen full ong·e mane, KineMaster-o screen full ong·e edit ka·emina, na·simang upload ka·na man·gen, namen nitobea, aro nisokgiparangnaba namen nama, aro namen nitoa. Andake ia rama mingsa donga, video full, screen full record, screen full ong·e edit ka·ani rama mingsa ia. Aro anga ge·sako, rama mingsakoba mesokatna am·enga. Changsate iako na·a step one. Step taibo, rama mingsako mesokatna am·enga. Aro iako na·a step taibo. Da·ode ianoniko nang·ni video-ko na·a apsan dake na·a select ka·taibo. Badiako na·a upload ka·na am·enga mo. Badiako upload ka·na am·enga. Anga iakon da·sio mesokatgipakon mesokataina am·enga na·simangna ne. Click ka·bo. Da·ode ia donga. Iako OK dakataibojok. Bas. Bo, ong·aijok mo. Da·ode ong·aha. Da·ode skotengde bachina ong·enga. Skotengde ichi bakna ong·enga. Da·ode andake edit ka·e video upload ka·na ong·ode ia gimikde bang bang dake donggen. Ia gimikde gisim chike dongaigen. Bang bang. Dongjawaha. Nidikaigenok. Ia gimikde bang bang gisim chike nikainok. Nisokgiparang. Nidikgenok. Nisokgiparangna. Da·ode iako maikai ia gimikkon screen maikai full ong·atna gita man·gen mo, maikai. Ia da·o ia rama mingsako na·simangna mesokatna am·enga nisobo ne. Bon·e nisobo. Na·simangna gimani dongjawa. Na·simangna jerangan changjaenga, iarangna de lap ong·aigen. Unigimin ia video-ko na·a dangtapo ne. Ia video-ko dangtapo. Dangtapo. Da·ode indake nabaha, iara. Nabajok mo. Ianoniko an·ching ka·machiko saloni niatna nanggen. Ia, sokbajok. Ia rotate mirroring gipa sokbajok mo, rotate mirroring. Rotate mirroring gipako na·a click ka·bojok. Click ka·ani ja·manode iako na·a step one. Iako an·ching chanrikna baita chang step-na nanga mo. Changsa, changgni, changgittam. Changgittam ong·ode, ia skoteng ichibakna re·angaha mo. Ia chibakna re·angaha. Changsa scrap-ode, skoteng ia chibakna re·angskagen. Aro changgni scrap-ode, ia chibakna re·angskagen. Indake. Changgittam scrap-oha, skoteng ichibakna re·anggen ne. Mikkang ichibakna sko re·angskagen. Indake. Unigimin ia chibakna skoko donatbo, iako, ia chibakna, inosa nisogiparangna namen nitogen, namen nitoe nisona gita man·gen. Ia namen screen full ong·aha iaba, ian dakeba na·simang jakkalna gita man·gen. Da·ode iako OK dakataibojok ne. Ong·aigenok. OK, bas. Ong·jok. Iaba namen screen full ong·aha. Namen screen full ong·jok iaba. Hai, da·oba an·ching iako click ka·ate nina, watate nina mo. Hai ripengrang, ia gitalgipa video-na na·simangko rimchaksoa. Angni bimingan Wilbert Marak ong·a, aro na·simang nienga Silchisuk channel-ko. Ong·aijok. Angni video-de interest ong·na sienga, an·ching maikai YouTube channel status and feature-ko an·ching Ong·aha. Andake na·simangba video edit ka·emna, ia KineMaster-o edit ka·emna, screen full ong·e edit ka·e upload ka·na gita man·gen. Jerangan changjaenga, changgijagiparangna ia video dakchakani ong·aha. Unigimin jerangan changa, iarangna ong·jawa, indiba jerangan changja iarangnasa ia video-de ong·aha. Unigimin anga rama minggniko na·simangna mesokataha, rama mingsara da·si mesokataha, aro da·o ia rama mingsara ia, indake screen full ong·e edit ka·ani, KineMaster-o screen full ong·e edit ka·ani rama minggni donga. Unigimin nisenggipa sakantikon mitela. Na·simangba indake changjaode, ia angni skia gita na·simang re·ange edit ka·emna screen full ong·e edit ka·e upload ka·na gita man·gen ine anga ka·donga. De, nisenggipa sakantikon mitela, bye bye.